Число аварий и преступлений в республике в последнее время заметно снизилось. На встрече с руководителями силовых структур Кадыров отметил, общую ситуацию можно назвать лучшей в стране по всем направлениям. Вай махкахь дона, вай тӀехь болх бахьана долуш дона, даже цхьайолу преступленеш тӀехь лагӀъелла вай дона, РОВД-ш хьалуш волу данныш МВД дона, преступленеш тӀехь дона, иза хӀун гойту аьлча, вай более болуш болу болх населениеций, болх барий, тӀаккха военныйчара дона, гражданскийчара совместно дона, разъяснительные, профилактические мероприятия бахьана долуш, результат чу уже некъа тӀехь дона, авария хир и дона, и кегий дона, преступленеш хир уьш дона. Цундела дона, тахана вай мелла дона, вай ваьш нислуш, вайна нийсдерг дуьйцуш, вай дӀа нийсдерг дуьйцуш дона, болх беш бу ас дона. ТӀаккха вай кхоьллина секторшкахь дона, уже хӀинца дона, и шаьш хӀоттийна болу руководитель секторш, тӀаккха цигахь болуш болу дона, къамел деш болчу нахаца дона, тӀаккха юкъа болуш болу, штаб юкъа болуш болу наха дона, хӀинца шаьш хӀун дан деза хӀинца? ХӀинца уже, ну, шаьш тӀехь ахь мел дийцарх хи таг дона, ахь любой ахь деш долу, ахь дийцарх дона, ша хуьлу, ахь ша и таг хьалаьцна, ша и дан волавелча, цуьнан уже результат кхин хуьлу дац дона. Цундела тахана аша шаьш дона, кхета а кхетта дона, вай дуьйцуш долчунна дӀакхайкхийна долуш долу ман. Шу болх бан дуьйладелла цунах дона, вайна уже результат шу гуш дац. Однако хорошие результаты не повод расслабляться, уверен глава Чечни. Необходимо усилить работу с населением, в частности с молодёжью, которая за пределами региона ведёт себя недостойно, забывая о национальных традициях. Хьуьнан чохь йолу хӀума вайна страшно яц дона. Ма йоьдале, шо масех хӀума дац, уьш ца елур хӀума яц хир яц дона. Тахана вай хӀо юкъахь, вай юкъахь лелаш болу нах, гал бохуш болу нах буй? Молодёжь дона, гал йоккхуш, и молодёжь дона тахана Сирия ван валла со, хӀун яздинче ван валла со, бохуш, буьйлабелла болу нах, тахана молодёжь гал йоккхуш ю. В первую очередь и гал ялар дона, наркомани, хьалхам дона, террорист дона, ша дона, идеологически дона, гал воккхуш вара хӀинца дона, молла меллаг, хьераваьллаг, вай ма хаьара дона, разный дона, муьлхха таблеткаш, хӀумаш ца хӀу дона, психически даг гал воккхуш цара дона. А дукха хьалаца хьаваьллаг дона, муха хуьлуш дац дона, могуш воцуш хуьлуш дац дона. Могуш воцуш муха хуьлуш ву, психически могуш воцуш хуьлуш ву, цо дона, цхьа а болх дона, цо бен бац цунна цхьа зомби санна дона, цхьа дуьхьал хила везаш ву дац дона. А шен дӀадуьйцуш дерг цо абсолютно хьалоцуш дац дона. Шен дӀадуьйцуш дерг цо абсолютно хьалоцуш дац, тӀаккха хьалоцуш ца хилча цо дона, иза дона, а шен дӀа аьлла нийса дерг аьлча наркоман хӀума йоцу, наркоман лечить а цо къамел дича, а шена хӀуьттаренна аьлла дера моьтту цунна. А шен хӀуьттаренна аьлла дера моьттуш волу наркоман дона, могуш воцуш дерг ма ю дац дона. А вай тахана 12 стаг дона, хьаваьлла дона, дӀавахийна дона, тӀаьхьа кегий нах бу хаза бала бохкуш. Мерачу хӀума тоьхна, хӀун яздина тоьхна, Пятигорскехь, вай молодёжь дона, в Ставропольский край болчу министрций дона, ала, вай цигара молодёжь дона, клубаш чу луьйлале, шу молодёжь цӀа яла еза хир сон. Соьмаш йоьхуш дона, и нохчий хилча дӀа а яхана дона, пайда боцу осаламаш лелор дац хир. Цара дона, и лелош долу и препараташ юй цара молуш йолу, цара дона, гал бохий, пайда боцчу бохий, 100 рублей лума, 500 рублей лума, со дӀавахийтахь, со хьаваийтахь, бохуш хуьлуш бу дац дона. ХӀинца цхьамма нахаца яздина соьга дац дона, делахь шена ша а доьшуш вара, шена хӀокхахь дерг нохчий лелош ма юьхьӀаьржа хӀиттина дона. Уьш нохчий яц, уьш нохчий мотт буьйцуш хӀумаш ю уьш дац. Цундела совместно хьажа дона, цигахь МВД-ций дона, вайна дӀа а бахийтина уьш. Лахьин цӀа яло еза, цӀа а ялийна уьш совцо яйта еза дац дона. Уьш тховш ю, кхана дона, ахча ара йоху, йогӀу меттехь лаьтташ ю. Уьш цӀа а ялийна дона, цӀахь болчаьрца сам дона, хӀора ас совцале, оха совцо дац дона. Цаьрга болх байта беза дац дона. Беш ахкийтина, поле ахкийтина, хьаьжкӀаш яйтина дона. Цхьамма дай дона, занят виза нах дац дона. Уьш Москвахь балахь, уьш миччахь балахь, нохчийчун дона, цӀе вон йоккхуьйтуш волу стаг вай цӀа а валийна, вай ваьшна дола дан деза дац дона. Именно таких слабых людей, подверженных чужому влиянию и увлекающихся психотропными веществами, и вербует в свои ряды террористическая группировка «Исламское государство». И обманутые люди едут в Сирию, чтобы воевать против религии ислам, отметил Рамзан Кадыров. Уьш использовать бай кхидӀа, и бесплатно дона, инструмент. И наркоман дона, Сирия йоьду, и наркоман кхечахьа йоьду цо дона. Хьовсаш дона. Моццал къизал тӀехь хӀуттуш. Ойла еш волу, здраво мыслящий волу, мысль деш волу стаг дона, тахана ИГАЛе воьду ша аьлла, нах байъур ма вац дона. Муьлха шариӀат ду цара лелош дерг, бакъ аса дийна ваша стаг вагина са дона. Муьлха шариӀат ду дац дона. Мичахь яздина ду и, Къуръан чохь мегаш ду или, дона, хьадисехь деана ду и мегаш ду аьлла. Тахана вайн саррале Мухьаммад хьехам беш элира, дона, пайхамар дона, хьавалавай дона, Дела салам вага ве аьлла элира и, юха хьака дона, вага ма ве, ве элира аьлла дона, иза Дела суд ю дона, жуьжакъ и дона, ваго мегар дац аьлла. Нисса пайхамарна дуьхьал ду-кх цара деш дерг дац, Дела салам дона. Пайхамар дона, печать этӀа дона, байракх кхин дона, цхьана а метта цкъа а хилла йоцуш йолу, иза массо а меттехь бехъеш, сийсаз йойтуш дона, лелаш бу-кх иза хир дона. Бусалба дин безам боккхуш, бусалба дин догӀун дог йоккхуш нах бу. Мича боьлхуш бу, хьенан подчинение боьлхуш бу, хӀун дан боьлхуш бу. Роликаш тӀехь вай тӀом бан доьлхуш ду, хӀун тӀом бан догӀун? ТӀом ган ца гина вайн, тӀомо хьийзийна дац вай, хьовсийша, миллион сов беженец ваьлча Сирехь догӀун. Миллионами нах беженец болуш Сирехь. Мацалла бала бохуш Ӏаш бу, яа муьлш Ӏаш бу дас. Шайн къоман оьший и гӀазот догӀун. Шайн ламаз, марха, маьждигаш, зераташ, хьуьжарш йолуш догӀун. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волуш болу нах дӀа а боьлхуш, цигахь дин Ӏамош. Хьийна йолу пачхьалкх догӀун, бусалба дин хӀотта йохийна дац догӀун. Цундела догӀун, вай и нах догӀун, и гал ца бахийта. Хьуьнчу яханаш, дӀаяханаш, уьш цара йийр еш хӀума яц, ялур еш хӀума яц догӀун. Уьш йойур дац догӀун. Мелла а иза нахаца догӀун, гал ца валийта. Кхин гал ваьлларг, вош шу гал ваьлла. Иза тӀехь болх беш бу, гал ца валийта сов болх бан беза вай догӀун. Ахьмад-Хьаьжин догӀун лозунг хӀун яра догӀун? Цхьаъ ялхийна кӀезиг нана ялхийта. Цхьаъ дохийна кӀезиг дохадан цӀа догӀун. ХӀунда аьлча вай догӀун, вай и юкъавахана ваьлча, уже иза догӀун преступник, уже и шайтӀа ду и догӀун, и террорист хуьлу цо догӀун, нах бой, иза вен веза ас догӀун. И юкъа вахале хьалха вай и кхето веза ас. И нахе дийцийта деза вай, довзийта деза вай догӀун. Совещанеш догӀун. Нах хьабала бе министр, ахьа хьавало, хьо хьавало, кхо-виъ стаг гӀовш ваьлча догӀун. И чохь совещанеш. Я, ара болу, нахаца белхаш байта беза догӀун. Хьабала бел догӀун, хьабала бо юьртахь охьаховш бу, министро царна лекци йоьшу, вуьрхӀ депутато царна лекци йоьшу догӀун. Вукху хӀан ма еш догӀун. Царна йиш би, бай, цара шаьш йиш йиш, ара болу догӀун, куьпахь волчу, хьуьнчу боьдуш болчу, церан взаимодействие йолчу нахана вукхун, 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 вукхун догӀун. Немаловажную роль в обеспечении безопасности играет ГИБДД и участковая служба. Именно они взаимодействуют с населением и владеют информацией о каждом жителе. Вообще, совца ца деза хьовсуш дац. Хьажа, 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 догӀун. Батальонный ГАИ ара ялай догӀун. Мел чӀогӀа и вуьйш ву, и мел чӀогӀа и гергара ву, и мел чӀогӀа мух вара хьан вац. Некъа тӀехь подозрительный машина ялахь догӀун. Цхьамма яийтина суна, хьажа, хьажа боху догӀун. Беркатехь лаьтташ машина, кӀарура Ӏаьржа догӀун, снимать яийтина суна догӀун. ХӀокху доьлуш ГАИ машинаш ю, хӀара догӀун, кӀарура Ӏаьржа догӀун, затемнённый приора а ю, хӀокхахь лелаш белхалой бу, ша хӀара снимать еш ву, хӀара цхьанне догӀун, хӀокху тӀе вогӀуш стаг вац хьуна. Цхьамма хьуна кехат ца хотту боху догӀун, иза накъост ю догӀун. Сурт даьлла цкъа тӀехьа даьхна, кхечо видео яьлла догӀун. Бахкийта хьан хьовса. А ГАИ догӀун, работник догӀун, муха хила везаш ву догӀун. Массо а ма легдиллина хила везаш ву, массо а метте дац догӀун. Подозрительный цхьамма ца дита дезаш дац догӀун, проверка еш. Дац просто так и проверка еш догӀун. Хьажа хьо шен ларлуш проверка еш догӀун. Ларлуш ахь проверка еш догӀун, и герзо вен ма вуьй дац догӀун. А вийча догӀун, уже иза, уже велла, и ден ца ло вайн хӀуъа дичий догӀун. Низам лардеш, система лардеш, юкъахь долуш догӀун, вай болх беш, и чу ца ваийта. Участкован шен догӀун. Муьлххачу, иза боху, муьлхха стаг, подозрительный стаг велахь. Вай догӀун, снимать еш ю-кх вай догӀун. Сахьтана ло, суткана ло, жильё догӀун. ШайтӀано тахана хӀокхахь суткана снимать йира цо, кхана хӀокхахь снимать йира цо, кхана хӀокхахь снимать йира цо. Ле кхуьй и снимать дина догӀун, тахана хӀокху буьйса яхьур ю, хӀокхахь буьйса яхьур, хӀокхахь шен буьйса яхьур, дӀагӀур накъост шен боху вайн дац. Ни в коем случае догӀун, дӀадаккха деза хета, гостиница еш хета догӀун. Суткехь квартира снимать еш догӀун. ХӀунда еш ю сахьтана квартира снимать? Или суткана хӀун дан воллу квартире? Дика хӀума дан ца воллу, ле Дела реза воцу хӀума дан воллу, ле догӀун закон галдаккха воллу, ле догӀун, ле цхьа хӀума дан воллу, дац. Вай внутренняя ситуация догӀун, цхьаьнгге расшатать ца йита. Царна площадка дӀа ца яла. Плацдарм дӀа ца яла царна догӀун, вай хӀун дан деза? Вай болх бан беза, вай болх бан беза, вай. Массо а меттиг охватить вай йина хила еза дац догӀун. ТӀаккха вайна вперёд вай болх бечи, вайна ларъе атта хир дац догӀун. Вайн тӀом чекхбаьлла, вайн, вай тола а тоьлла, вай массо а хӀан-хӀа. Болх ахь цхьа секунд хьо тӀаьхьа вуьсий, хьо тоьлла вац, хьо эш ву. Цундела догӀун, вай цхьа секунд тӀаьхьа ца дуьсуш догӀун, годами вперёд дӀадала дезаш ду вай безопасность ларъе догӀун. В Чечне всегда особое место занимал институт семьи, то есть за каждый проступок ребёнка отвечали представители рода. И поэтому до родителей нужно донести, что именно они должны воспитывать детей так, чтоб потом не пришлось краснеть за них. Израиле чу ма ца вуьту цхьа а? ХӀунда ца вуьту? Безопасность ларъе цара. Вай население Ӏамо еза вай безопасность, шайн безопасность ларъе. ТӀаккха и царна хаьий шайгахь, шаьш лардича, вай дахар атта хир дуй, вайн цкъа а кхин тӀом бер боций, вай халкъах зависит деш дуй, массо а ма халкъах зависит деш ма ду догӀун. Цо доьзал ца хиийча, кхетар кхиорехь цо догӀун, къа ца хьегахь догӀун доьзал, и доьзалх цо, цу и бахьана долуш, дуьнен чу доьзал ма ду преступник волуш. Уггаре хьалха кто несёт ответственность? Семья. Вай институт семьи ма ю, вай первый догӀун, приоритет догӀун, хира, вай обычаи, традиции догӀун. Шена и везахь, и шен доьзалхочун, цуьнан хьекъал, кхетам, ГӀиллакх, гӀуллакх дон, цо Ӏамо деза цунна. ТӀаккха цуьнан иза бер дахар ирсе хир ду. Цо и дӀакхуссина ду те? Кхана иза беран шена тӀе, ша велла дӀаваллалц балех дер ду и, цо и нахана балех воккхур ву дас. Вай хьал российский регионашкахь хьадаьхчи, алхьамдулиллахӀ, вай сов Далла хастам беш, хьал дика ду вай дон. Массо а агӀор дон, безопасность ду, экономический ду, политический ду, социальный ду, Делан къинхетам бу дон. И ларда дон, къахьега деза кхойда. И шух зависит деш ду. Рамзан Кадыров уверен, любое зло легче предотвратить, чем бороться с последствиями. Поэтому не последнюю роль здесь играет профилактика. В вопросах обеспечения безопасности Чечни мелочей быть не может. Это главная задача не только собравшихся, но и всего народа. А чтобы защититься от западных провокаций и сохранить стабильность в регионе, нужно работать всем вместе, сообща, подытожил глава республики. Ясмина Гацаева, Хаважи Мунаев, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.